Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan Anita, nga iti agdama kat adda ije Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ni talatan ti iyawag mo kanyak. Agpapaayak a domestic helper ti may sa pamilya dito'y Hong Kong. Makunak ang nag-aasatak, tasipod ng rugiak nga agtrabaho dito'y, kat may sa pamilya ti nagpaayak. Nasingpet dagiti nagbalin nga amok manang. Imbilang dak akamang ti pamilyada, kat siyakon ti dimmakkelan dagiti anak da, agingga anakaturpos da. Dagiti moten anak da ti imbilang kon nga anak ko. Tamamati ka man wenno saan, balasang akpailaan nga aging gaita. Ti inak isalaysay kat maipapan ti kinarigat ti pamilyami manang. Makitrab-trabaho laang iti talon dagiti naganak kada kami. Ngam ing kagumaan da nga insakad ti pamilyami. Nakaturpos iti kolehyo ti kabsat ko a lalaki, babaan ti panagsalukag dagiti naganak mi. Ken babaan metlaeng iti tulong dagiti kabagyan mi. Siyak, jakun inalman ti makaturpos, iso ang nagpatingga aklaeng iti high school manang Emmy. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi nakastrek a soldado ni manong ko.
Itatamay sa ako na soldado nanang, tatang. Makatulong ak matlangan kada kayo. Ken kadagiti kakabagyan tayo, anayat at timulong tapno makalpa sa kiti panagadal ko. Maragsakan kami para ken kaanak ko. Wen anak ko, nasupapakan matlaang dagiti ado arigrig at ken sakripisyo. Tapno makaturpos ka laang iti panagadal mo. May saka pa yan a soldado. Agtalinaad kalata kumaan na pakumbaba anak ko. Kandi mo liplipatan dagiti tattao a nakatulong kan ka. Tapno matunoy mo dagiti arapaap mo iti biyag. Wan nanang, di kay agdanag. Tanawan kayo anaganak ko nagsakripisyo para kanyak. Kastamot ang dagiti kakabagyan tayo. Awanak kumamot iti sitwasyon ko ita. Kat pagyamanak unay dayta. Da kayo kadagiti kakabsat ko ti kang runaan ni inspirasyon ko. Kaya't kayo amayaon iti kinarigat. Anak ko, saan na kami nga obligasyon kadagiti kakabsat mo? Umdasen makita may anasayatan tinagbanagam anak ko. Saan tatang? Ikarik. Yaon kayo iti kinarigat. Kaya't ko mapadasan nyo mo tinarang aya panagbiag. Alak, pagyamanan me, no kasta ti kapanunutam anak ko. Basta agan anad ka iti ipapan mo iti kampuyo. Agsingsingpot ka, wan. Kandi mo lipatan ti kumararag akanayon iti Diyos. Tapno tarabayon na ka. Tatang, napan ka din nag-report ni Manong iti kampuda? Word, anak ko. Nagswerte ni Manong anya, tatang. May saitan a soldado. Addan kabsat ko a soldado. Ay na, maragsakan akmat unay, Nita. Impangag ti Diyos dagiti ado akar-kararag tayo para ken ni Manong mo. Maragsakan mo't dagiti kakabagyan tayo anang tulong ken ni Manong iti panagadal na, tatang. Amuda kanumot ngamin ang nasaririt ni Manong. Kan, nasinpot pa'y. Iso apagyamanan tayo mo't dagiti timulaw anak ko. Tanuawan da, saan may akabailan na pagturpusan ni Manong mo? Amumait na makitaltalon kami laang kaninanang yaw. Amo ti Diyos, anasaya at kayo a tao, tatang. Iso nga adumot dagiti nasaya at a tao, asaan anang ipaidam iti tulong da kada kayo. Sa dino ti papanama ko nam, anak ko. Nanang, naamwak namin ka ni Lydia agayam ko, nga agkasapulan ka nun ni Nana Corazon iti mapagtalkan na nga agbalin a kahera iti restaurant na ijiili. Mapan ko kumakasarita, nanang. Kaya't kumot ti sumrok iti trabaho. Iti kasta, saan kayon to na sumurot ka ni tatang iti taltalon? Da kayon ti agtali na dito'y balay, nanang. Tasyak mo ti agtrabaho. Ay, sigurado ka ka di anak. Ang mga nudi mo pa'y kabailan. Nanang, 19 akon. Kabailakon. Maasyanak mo kada kayo. Saan kayo na sumurot ko ni tatang ang mapan makitalon? Agin na kayo mo Total, adamot ang trabaho ni Manong Diego. Kat nukas pangarigan tawaton nak ni Nana Corazon iji restaurant na, makatulong ak tumutin kada kayo. Ay na, naggasat kami kan ni tatang yaw, tanaadaan kami ti anak akas kada kayo. Awan ti pinanunot yo, no di ti panagnam ay to ti pamilya tayo. Kat pagyamanan mi dayta iti Diyos. Saan kayo ang madanagan, nanang? Kas ka ni Manong, ti panagnam ay ti pamilya tayo, ti ipang pangrunak.
Najay ko nambakit. Napan nag-apply iti trabaho ni Nita ijay ilay. Wen lakay. Agkasapulan kano da kurason iti kahera iti restaurant da. Naamuan na da iti gayem na. Apay pinalubosam. Kabailan tayo pa'y mart. Kan may sa, adamat ng trabaho ni Manong na Diego. Apay naskan pa lang agtrabaho. Jacqueline apdanan alakay. Kas ka ni Manong na, kaya't namot ka no ti makatulong ka data. Ay no makastrat ka no iti trabaho. Siyak ka no ti agtali na iti balay. Sa anak ka no na sumurot kun kay jay talon kunana mat. Ay, una yun dagiti anak na bakit? Agam nagasakta, takas na ti kapanunutan da. Sa anakas ka dagiti da do mga anak, akalpasan nga insakripisyum ti panagadal da, nalipatan dan dagiti naganak da. At dapay kat dagiti da duma, asaan da nakaturpaus ta nagpaliwawang damot gayam. Tatang! Naawat ak iti trabaho. Mangrugi ak kanon inton bigat nga agkahera iti restaurant ni Nana Corazon. Ay kat nagsaya atin nga anak ko. Agam sigurado ka din iti day tanga aramidam Nita. Un tatang, panawon mo ten tapno matulungan da kayo kan ni Nanang. Sumaya at tunti pa nagbiag tayo, tatang. Nakasarrekak nga rod akas kahera iti may sa restaurant ijay ili manang Emmy. Kat nimat manong ko a Diego, may samatan anaan-anay a soldado. Linawas ti panagawid ko manang, gaputa damoten quarters a pagyanan mi kadagiti padak nga agtrab-trabaho iti restaurant. Nasingpet dagiti nagbalin nga amok, nang runa ni Nana Corazon, manang Emmy. Naglabas nga rod ti sumagmamano abulan. Awan apulos ti panagbaliw ti trato kanyak, dagiti amok. Nasaya ata si mangput kan anak ko. Kung akno saan ka manan nga agawid ita. Pasensya kayon. No jak nakaawid idi na palabas a Domingo nanang. Nagbakasyon nga minda Nana Corazon. Kat ado dagiti nasken nga asikason iji restaurant. Syakmat nga minti may sa atalken da ijay. Iso adya ko nakaawid pay. Ala saan abale tan akaawid kamot ita anak ko. Aywan gayam, agbakasyon ni manong mo a Diego iti sumagmamanong aldaw, sakbay ka no ama idistino iti sabali a lugar. Ha? Kasta ka din, nanang? Nasaya at mat nanang. Kailiw kumatan ni manong. Ay, uray da kami mat kan ni tatang mo Kan uray dagiti addem. Magagarandan a makakita kan ni manong mo. Sige nanang, awagan dakto no sumangpot ni manong, tagpakada akto kadagiti amok. Agawi dak, kat agtali na edakmat dito iti sumagmamanong aldaw, bayat ti kaada ni manong Diego. Kasla reunion tayo mutan ananang. Kakaiso na kumpleto tayon to asang kapamilya. Ada kayo matata. Ni Nana Corazon ngay? At napatay ngay na si kaso na Nita.
Kumusta kayo mat ditoy? Nasaya at matata. Mayat matitaray ti negosyo. Mom, Nita, nabayagan na pinalpaliw na ka. Awan, apulos ti makunami iti dedikasyon mo iti trabaho. Mapagtalkan ka pa Uray, dagiti kakadwam dito'y awan ti makunadakan ka. Tanasingpet ka apalasang. Agyaman naktata. Ar-aramidak laang ti rumbang. Ken, kayat ko laang asubadan ti panagtalakyo kanyak. Kaya't nakatulungan, Nita. Kaya't ko, saan ka lang nagtalinaan dito'y Pilipinas? Kaya't mo ka di taga-abroad? Ha? Anya ti kayat yung asawan, tata? Ang kasapulan nga minti kabsat ni Corazon iti kadwa da iti balayda. At dada iti Hong Kong. May sa Chinese businessman ti asawa na. Di kagdanag tanasing putda. Tata? Nukas pangarigan to manugot ka. Da kami ti makaambong agipag nakadagiti papeles mo. Katapaman na malpas amay pagna. Makapankantun iti Hong Kong. Kumusta kayo? Kailiw kayo una yan. Uray da kami matmanong. Nasaya at mo, nagbakasyon ka. Kinapod na ading, umayak agpakada kada tatang. May destino kami ngamin in Mindanao kat amang ano medyo mabayag sa akto makaawid. Ha? Mindanao ko na, manong? Saan ka di adelikado ijay, manong? Damag ko nga adu ka no ti maam-ambush a soldado ijay. Ading, awan ti maramidan tayo. No sa dino ti pakaidestinuan mi, masapol nga agtungpal kami. Kasta talaga ti soldado. Agan-anad ka nga rod ijay, manong Amo mi adelikado. Ikararag mi iti Diyos at arabayan kan sa lakniban na kakadagiti managdakdakas. Sikapay lang di makaamo kadananang kan kadagiti kakabsat ta, Nita. Nanyaman tagbalin nagasat ko ijay. Si Kanton ti makaamo kadakwada. Hanggang di kayagdanag. Tawan ti dakas sa mapasama kanyak ijay adin ko. Aganad ka nga rod ijay, manong. Bakit? Saan ka unay nga agpampanunaw? Nasaya at ti kasasaan di anak tayo di Mindanao. Madanaga na ka talaga lakay. No, apay mo't anay destino at dagos iti Mindanao ni Diego. Kasta talaga, bakit? Armada da iti pagilyan. Kano sa dino tayan ti riribawk. Iso ti pakaibaunan da. Tapno sa lakniban da ti pagilyan kontra kadagiti kabusaor. Sapay la ko mga road. Tas anunay adelikado iti pakaipananda. Sabali at talaga ti agparparik na kanyak lakay. Unay kalakit din ay bakit? Punasam no anyaman dagita ama pampanunot mo. Awan ti dakas ama pasamak iti anak ta. Dayta ti kanayon ko nga ikararag iti namarswa lakay. Sapay la kuma, tawan ti dakas ama pasamak iti anak ta. Kumusta ngay mo ti trabaho, anak ko? Nasaya at mat nanang. Ay, wan gayam nanang.
Ada idi jaya danana korason kanyak. Ha, anya dayta anak ko. Agkasapulan kano di kabsat ni nana korason ti agaw-awir kadagiti anak na iji Hong Kong. Ket siyak ti inrekomendada tama pagtalkanak kano. Kan maysa, amamudak kanon tanabayagak pagtan ang nagtrabaho kadakwada. Kayat mo asawan. Panawan na kami matakas ka ni manong mo, anak ko. Nanang, napintas nga oportunidad daytoy para kanyak. Tapno mapaduras ko ti panagbiag tayo. Agasin nyo, awan apulos ti rigat ko nga agaplay, taisudan ti makamo amang ilakad kadagiti papeles ko. Kayat mo ayat ti mapan, anak ko. Una nanang, para kada kayo a pamilya. Bakit? Day, apay ka de lakay. Ay na. Apay tatang, apay akasama dandanagan kayo. Nita, anak. Bakit? Ada ka no enkwentro na pasamak iti nagbaitan dagiti soldado ken dagiti rebelde iti nakaidistinwan da Diego. Ano ka no tinatay ka dagiti rebelde? Ket adamot sumagmamano ka dagiti soldado api musay. Anya? Ay, Diyos ko. Ay, ti anak talakay ni Diego. Bakit? Saan tapay nga amo no asino kadagiti soldado ti pimusay? Sungag kararag tayo. Asapay lakuma. Ta saan na nairaman ni Diego kadakwada? Sanggasat nga may sa kadagiti pimusay ni manong ko, manang Emmy. Nagsakit a panunutan ngam iso ti kinapudno. Ididamo saan amamati ni nanang nga awanan ni manong Diego. Agingga idiinsang putdan dito'y lugar mi ti bangkay ti kabsat ko. Kasla nagtupak ti langit kada kami iti day di agundaway, manang. Napalalo aladingit mi, kastamot ten dagiti kalugaran, ken kakabagyan mi. Ijay ang nagsubli iti lagip ko dagiti bilin kanyak day di manong ko, sakbay anapan ije Mindanao. Ajak kano baybayan ti pamilyami. Dagidi abilin day di manong ko tinang patibker iti pakinakam ko, manang Emmy. Syaklaangan tinamnamaan dagiti naganak ko iti daydi agundaway. Tatang, nanang, itata na itabunan ni manong. Agpakada akmat, tapatuloy kunti agabroad. Adakan ka na ita, anak ko. Anya mo ti kastoy, anak ko. Panawan na kami mo't gayam. Awanan ni manong mo. Ita, si kamot ti umatayo. Nanang, para kada kayo dayti nga aramidak. Kayat ko tungpalan ti bilin kanyak day di manong Diego. Kayat ko nga ikan kayo itinarangay, ken nasaliwanwan a panagbiag. Mamangan numarigatan kanita. Adamot na ala tayo a benefits day ti manong mo. Makatulong day jayin, anak ko. Saan, tatang? Para kada kayo day jay, ken kadagiti kakabsat ko. Sabali lang di maipaay ko para kada kayo. Saan kayo ang madanagan?
kanayon kayo nga awagan. Tapno kasla daak tumatlaang itidan nayo. Ay, bala. No day tatiaan mo man na saya at nita. Sanda ka nga ron alapdan. Basta ikare, maasan mo abaybay antibagi po anak ko. No saan mo akabaalan ti trabaho, agawid ka laangan. Wan nga ron anak ko. Sana balin asan naalwan ti panagbiag tayo. Basta agdadan na tayo. Kunawan ti dakis mapasamak ka. Saan kayo nga agdanag tatang? Kabsat ni Nana Corazon ti agbalin nga amok. Amok anasaya at to ti agbalin akasasaad ko ijay Hong Kong. Kumusta kayon? Nasaya at Mert, anak ko. Kumusta ti trabaho dita? Nalagaan lang ti trabaho dito'y tatang. Kat may sa apagyamana kiti Diyos. Nasingpet dagiti amok, agraman dagiti anak da. Imbilang dak akapamilya dito'y tatang. Nasaya at nukastan dita. Ayawan gayam anak, rinugyan min ngayon patrabaho da iti balay. Kas iti bilin mo, inaramat mi dyan patulog mo akwarta. Ne, usaran nyo matidaddo maakwarta para iti pagkasapulan nyo, tatang. Saan nyo atip-tipidan ti bagiyo? Kastamat tandag iti kakabsat ko. Wen, anak, ada pa'y matpagsapulak. Makatulong pa'y matimat-matgadak, anak ko. Ala, aganad kayo nga rudita, tatang. Di yu baybayan ti bagiyo Kastamat dananang. Umawagak to manen, inton adda panawon ko, tatang. Lakay, nalpasan ti patarimaan tayo abalay tayo. Maragsakan lakit din ninita. Wen, bakit? Napintasan ti balay tayo kat naalwan mo ti panagbiag tayo. Daitakat babaan ti tulong kan sakripisyo ni Nita, lakay. Nagasat ta, anak ta akas kan ni Nita. Wen nga raw. No nabiyag pa'y kumaday di Diego, amo ka maragsakan ka po'y tinapintas agasat ti kabsat na aninita. Ay, daksang gasat, tanasapa na pukaw kada tayo ni Diego, lakay. Amok, ano sa dino man ti ayan na ita, naragsakan ni Diego. Gaputa tinumpal ni Nita akabsat na tibilin na kenkwana, sakbay apimusay. Maragsakan tulakit din ni Nita inton agawid, bakit? Makita nanton ti bunga ti sakripisyo na ija abroad.
Ay na, anak ko, maragsakan kami, tanakaawid kamutlaangan. Uray sakmat nanang, mailiwak unayan kada kayo. Kumusta kayon ngay? Kas makita mo't anak ko, nasaya atin ti panagbiag may. Kat sikati makagapo amin dagito, Nita. Nakarkaro pa'y ti kinaragsak ko, tatang. Gaputan na tong palmatlaang ang tinabayagan nga inararapaap ko abiyag para kada kayo a pamilyak. Ngam, anak ko, nalipatan mo't ti bukod mo a pagragsakan. Saan ka mo't anak ki asawa, anak ko? Un ka raw. Ninanang mo't, saan nyo na panunutan day taabanag? Talaga siguro aday to'y tinaita ni agasat ko. Ti saanan ang makiasawa, tapno agdadan na tayo laangan asang kapamilya. Apay, saan nyo kadi akayat day ta, nanang? Nay, apay kit din nasaan ngay anak ko? Amok akas tamot lang ti ibaga ni nanang mo. Ipatpatag da ka unay. Ipatpatag kayo mat unay-unay, tatang. Nanang, katjak tumauma amang ipaay ti amin abanag ang makaparagsak kada kayo. Ikarikday ta kada kayo. Tinumpal ko ti karik iti pamilyak, manang Emmy. Ita, makunan a nasaliwanwan ti panagbiagda di ta Pilipinas. Siyak, adaak paylaang dito'y Hong Kong aging ga ita. Kas iti nakunak iti damo apaset ti surat ko, imbilang kon nga anak ko dagiti inaw-awir ko nga anak ti kabsat ni Nana Corazon. Isudan tinagbalin a pamilyak dito'y Hong Kong, manang Emmy. Dakkel mo ti panagyaman ko kanina na Corazon. Tano saan agapukan kwa na, awanak ko maditoy. Kan saan ko kumaan na ipaayan itinasaliwanwan a panagbiag ti pamilyak. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Nita. Pagayam ko, Anita, ado dagiti pagteng adumteng iti biag ti tao at talagamot asaan anamnamaan. Adda dagiti nasaem ken addamot dagiti naragsak. Ket nairan na anasaem a pagteng tinagbalin a padas mo. Gapong iti ipupusay day di manong mo. Ngem ti saem anasagrap mo, nasukatan iti ragsak. Apaman anapasayaat mo ti panagbiag ti pamilyam. Daytoy ti agdadata a kinapudno pagayam ko. Makaited inspirasyon daytoy a pakasaritaam. Amok a nakaibati daytoy iti adal kadagiti padam nga anak asaan a naawanan iti namnama kalpasan dagiti panubok a nagdalanan nyo asang kapamilya. Maysa ka a pagulidanan nga anak, Nita. Kararag ko at arabayan na katinamarswa, tapno agnanayon ti kinaragsakyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Ricky, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Ricky,
May saakmat kadagiti nagtarigagay nga agbalin nga OFW ngamdak sang gasat ta saan anapat ganday ta tarigagay ko. Adda ngamin dagiti pagteng ang nagbalin alapod iti dayta nga arapaap ko. Kat dayta ti kayat ko nga ibinglay kadagiti naayat adumdumngag manang. Mamatiak ngamin nga adda maagsaw ang nabalitukan nga adal iti daytoy nga isalaysay ko nga agbalin lakit di eleksyon dagiti kas kanyak ken kadagiti kas iti masaknan iti inak isalaysay kada kayo. Rugyak nga rudmanang ti pakasaritaak idi agipagpagnaak kadagiti kasapulak a papeles iti panagabrod ko. Nay, ada kamot gaya man, anak ko. Kumusta nga iti impag na mapapeles para iti panagabrod mo? Danda ni makumpleton nanang. Kamaudyanan na. Matungpal tumot lang ang tinabayagan nga arapaapag. Talaga ka di asaanan nga agbaliw ti pangedeng mo, anak ko. Nanang, amuyo mo ti makagapo no apaya kayat ko tagabrod. Para kadagiti kakabsat ko kan para kada kayo kan ni tatang. Kaya't kayo nga ipaayan iti nasaliwanwan na panagbiag. Panawunan, tapno subadak mo't dagiti ado arigat yung kanya kanitatang. Ay na anak ko, ti masakbayam ti rumbang a panunutam. Isu nga rod a pinagadalda ka, tapno maragpat mo mo't dagiti arapaap mo iti biag, nang runa inton addanton bukod mo a pamilya. Di pa ila pang panunutan day tananang. Mabayag pa yung mapasamak day ta. Tadi para iti pamilya tayo ti ipang pangrunak iti daytoy nga arapaap kong agabrod. Talaga kaday asaanan nga agbaliw ti kapanunutan ti anak ta bakay. Ay nalakay, nagsaritaan minday ta abanag. Ngam talaga asaanan a mabawing ti pangedeng ti anak ta. Adamot na pintas at trabaho na ditaw. Ngam no apay at arigagayan na pailaan ti umadayaw. Ad-ado kano ti oportunidad na ijay lakay. Dakdakkel kano ti masapulan na. Kat nabibiit ka no ang makaurnong. Sa bagay, punumot kit diday ka. Ang malidayan naklaeng. Dahil tala maiyadayo ka datayaw. Nukas pangarigan ta matuloy ti panagabrod na. Suportaran talatan ti anak talakay. Total, saan mo't adakas ti panggap na? Para mo't lang iti pagsayaatan na dayta. Huwag mo't kit di malangarot, ikararag tayo, asapay la kumatamatunoy na, di arapaap na. Nay, apay, awan trabaho mita, anak ko. Napanak lang nang i-file iti leave ko nanang. Masapol nga na mapanak man ng ijay syudad. Ijay agency. Barang makumpleto ang dagiti papers ko. Kat makapanak mo tan ijay balasyo tao. Ay, nasaya at nga rod no kasta anak ko. Sapay la ko mga road, tamakapan ka mo tan. Kuma, nanang. Alata, aging pake akon. Amangan nga mabayaganak ijay syudad. Umyanak ka dito sa magmamanong aldaw. Barang mailipas amin na nakasapula ka papeles. Tapno orayok tulaan no ka na may schedule ti flight ko. Alangarudan anak ko. Agrobwat kan. Iti kasta saan ka unay amamalaman nga agbiyahe. Kan agan anad ka anak ko. Wan nanang, ket agyamanak. Di kay agdanag. Talagang agan nadak.
yaman na kiti Diyos. Nakompleto mo't lang ang dagiti papers ko iti panag-abroad ko. Orayik lang no kaano ti panag-flight ko. Kamaudyanan na. Matungpal mo't lang ti arapahap kong agtrabaho di abroad. Anya nga tanga oras nga agluwas diba sa mapan iti probinsyami. Sana bali. Komportable ak magkiti nga gururay diti bus terminal Maragsakan lakit di dananang kentatang iti ipadamag ko kadakwada. Apama na sumangputak. Hi! Mabalin ka diti makitugaw? Ha? Sige lang, miss. Agyaman nak. Urayam ka di mo tibas nga agpa-probinsya? Wen, medyo nagbayag nga rod. Hanggang okay lang. Kasta talaga. Wen gayam, siyak ni Riza. Mapanak matlang iti probinsya. Mapan ko pa siya ron tigayam ko. Sika ni... siyak ni Ricky. No, agtalag ka kanyak. Agiddantan. Total, agpadamot lagay ang probinsya ti papananta. Ay, agyaman hak. Maragsakan ak ama kaamamo kan ka, Ricky, ha? Kinapudno na kamin. First time ko amapan iti lugar ti gayam ko. Iti probinsyayo kunak man laangan. Naimbaglangan tanamamo ka. Ada ka pagpatulungak. Okay ka dilaan kan ka? Day talaga yam. No problem. Kuyugan kay ti papanam. Kabisadok ti amin na lugar iti probinsyami. Nagkuyog kami nga rod ang nagpaprobinsya ni Riza. Ti babae ang naamamok iti bus terminal manang Emmy. Iti pa nagsarsarita mi, naamuak ngagtrab-trabaho gayam ni Riza iti may sa recruitment agency. Kat ado kanon tinatulungan da ang nag-abroad. Naibagakmat kan kwa na ang nagaplayak para iti panagtrabaho iti balasiw taaw. Kat ururayak laangan ti schedule ti flight ko. Sigun kan kwa na, agbayag kano iti probinsyami, taado kano tinag-apply iti agency da. Kat masapol at tulungan na ida, tapno na dardaras ang makumpleto dagiti requirements da, kat makaabroad dan iti kabiitan a panawen. Siyak, siraragsakak mo't anang ipadamag kadananang kentatang, iti napintas a resulta ti ipapan ko iti syudad, iti daydi agundaway. Nanang, napinta sa damag. Ayusin dagiti papeles ko nga abroad. Ket orayag ka no lang ti awag ti agency ang nagaplayak. Tapno maamuak no kaano ti schedule ti flight ko. Ay na, maragsakan nakiti day tanga impadamag mo anak ko. Nagbunga mo't laang ang dagiti ado arigat mo ang nagipagpag na kadagiti papeles mo. Kastamot tan ti gastos mo anak ko. Sana balit ang alpasan, nanang. Masukatan tumot lang amin na gastos ko. Sana balin di bannog ko. Gagangay day tayo di panang i-process iti amin, nanang. Karaman na talaga ti sakripisyo. Kin ado abannog iti biyahe. Ay sabagay mo't kit di Ay uwan gayam anak ko. Sino ka di tayo kadwam asimangpot dito'y ili tayo? Ni Risa, nanang. Namam mo ko di bus terminal. Idi agawid akong diti lugar tayo. Dito'y matlagayam di papanan na. First time na kanong umay dito'y, nanang. Iso kinuyog ko na. Taga di talaod ti gayam na pakipagnaidan na. Bayat ti kaadaan na dito Kasta ka de. Ay nasaya at man anak ko tasi ka tinatumpungan na. Huwag nga ron, nanang. Nanang, panawan kayo pa bita.
Kaya't ko tagin na makabannog namin ti biyahe. Ala sige anak ko, riingan kan tulatan intun sumangpet ti amam. Apag isunto nakaluto akmutan. Nagmayat gayam dito'y lugar yu, Ricky. Nagsisimpot pa'y dagiti agindag dito'y. Puno day Teresa. Nasaya at dagiti tao dito'y. Hun gayam, kumusta dagiti tultulungan mo nag-apply iti agency yo? Naitod dan dagiti kasapulan a papeles da. Kat na-forward kumatan iti agency. Kinagpaysuna, adupay dagiti nag-apply. Kaya't damot kanot ang trabaho iti abroad. Kasta ka di, Risa? Wen gayam, kumusta mat kayo ti urayam nga schedule ti flight mo? Adda ka din? Awan pa yung harot. Matagtikanak pa yan. Talaga nga na magagaran ako na maka-abroad. Amom Ricky, adamin at talaga dagiti kakasta medyo mabayag. No kayat mo, i-cancel mo ti application mo iti dayjing agency. Tulungan ka laangan nga ag-apply iti sa Bali. Naanya ti kunam, tulungan ka laangan nga ag-apply iti Amerika. May mayat ijay. Agpay Risa? Kaya't ko lang unay Nakarkaro at ada ka mang tulong kanyak. O sige, kasta lang arodan. I-cancel mo ti application mo iti dayjing agency. Di kagdanag. Tulungan ka, Ricky. Anak, adamadmadlaw mi kaninanang mo. Kasla nasingid kayo matuna yan kan ni Risa. Kinapudno na tatang. Adan na relasyon mi kan ni Risa. Ang hindi kay agdanag. Nasingpot ni Risa. Anak ko, di mo pa'y amo tipudno akatatao ni Risa. Laglagi pa asaan at taga ditoy. Saan tayo akalugaran? Taga syudad. Kundi mo amuno sa dino at talaga ti pagnanaidan na ijay syudad. Di kay agdanag tatang. Yam amunak to kano numapan kami ijay lugar da. Isurot nak to kano iti panagawid na. Kasanon tayo nag-apply ang anak ka? At ka din damag? Ako tatang. Amoy mo't nga orayik lang ti schedule di flight ko. Gaputan nagbayag. Insingasing ni Risa nga ibabawi kong application ko iti dayjing agency. Tatulungan na klangan na mapan iti Amerika. Kastaya? Wan tatang. Pasensya kayo no italang nga ibagak kada kayo. Mawatan dak ko ma. Ay, ala, kitandakan ka na itaa. No isuti amom anasaysaya at anak. Katsapay la ko ma. Tadi kan to agbabawi iti dayta a desisyon mo. Saan to apulos tatang? Nangro na katadda ni Risa amang tulong kanyak. Tapno makagtingak iti Amerika. Ricky, masapul nga agluasa ko iti Manila. Ado dagiti rombong nga asikasok ijay. Kaya't ka ko mga isurot. O manugot ka kadi? Ni, uwan Arisa. Itapay, katagayan ayatan. Ipatpatag ka unay. Kahit jaklakit di itulok, ngagin na dayo tapay. Uray siyak matriki. Ay ayatan ka mat unay. Iso kayat kong agdan nata ko man iti Manila. Sumurot ka kanyak. Gat ijayan nga urnuson ta dagiti masapul ta nga agpadpada tapno makapanta iti Amerika. Sumurot akmat kan ka ijay. Kayat mo ka di? Katwa na. Apay kit din na saan ngay. Maragsakan na kiti dayta na ibagam Risa.
Sumurutakin ka. Ipakadak ka dananang kan tatang. Ngagdin natan ija Manila. Kat ijaytan nga agnaed. Simurutak nga rod ka ni Risa ije Manila, manang Emmy, kat nagdan na kami kas agasawa. Nagtultuloy iti trabaho ni Risa iti agency, akas kunana. Siyakmat ti mabatbati iti dagusmi, no kas di amapan ni Risa iti ayan ti trabaho na. Impanamnaman ni Risa amakapan kami iti Amerika, manang. Agano sakla ka nga aguray, tamadama nga ipagpagnana dagiti papeles mi, bayat nga agtultuloy latamet ti panagtrabaho na iti recruitment agency. Gaputa ay ayatak unayan ni Risa, nagtalekak kenkwana. Pasaray agawi dakmet iti probinsya mi, tapno mapan kusuknalan ti kasasaad ti pamilyak, anabati ijay. Naimbag man ta nakaawid ka anak ko. Tatang. Wen nga rod anak, ay na mailiw kami unayon kan ka. Ay, kumusta ngay mo ti kasasaad mo ije Manila? Nasayat mo't nanang. Tatang. Unak man numapan kayo ije Amerika ken ni Risa. Apay ngay nga agenggay takatanda kayo pa lang dito pagilyan tayaw. Wen nga agpaiso anak ko. Di mon pinatuloy ti mo na nga aplikasyon mo nga ag-abroad. Tamang namnama ka nga rod iti imbagakan ka ni Risa. Ama tulungan na kaama pa ni J. Amerika. Di kaya agdanag nanang. As-asikaso ni Risa dagiti papeles mi iti ipapan mi J. Amerika. Agtalik tayo kan kuhana. Anak, di na ko makagura iti dayto nga ibagakwan. Ha? Madandanaga na ka talaga anak ko. Ang mga nusabalin tinasumok mo. Sigurado ka kadi iti bagbagan ni Risa ken ka. Mapagtalkan ka di matlaang at alaga day dya babae. Nanang, kaya't milaang ti makasigurado iti kasasaad mo iti dun na day dya babae anak ko. Ang mga numaisagmak ka. Tatang, nanang, saan kayo kumamot niya agduado ka ni Risa? Laglagi po niyong agdendin na kami kasagasawa. Kaya rigan na manugang yun dayjay. Takasarlaang ti kurang kada kami. Iso adi kay agdanag nanang, tatang. Mapagtal ka na tao ni Risa. Sigurado ak iti dayta. Ricky, agbiyahe ak inton bigat. Siyak timbaon ni boss amang kuyog kan mangitulod kadagiti mapanagtrabaho iti Hong Kong. Talaga ka na hindi pa nang itulod mo iti nagduduma pagilyan na. Ado talaga tinag-apply iti agency pagtrabahuang. Wen, kat amang nagbayagak iti sumagmamano nga aldaw. Nas ka na masigurado ka na talagad ti pagtrabahuan dagiti may patulod ti agency a pagtatrabahuak iti Hong Kong. Sige, di kagdanag. Siya kung ti makamo diti apartment ta. Basta ganad kayo ti panagbiyahe, ha? Wen, kat pasensya ka na. Mabati ka man nandito nga agmaymaysa. Okay lang, Risa. Saan naktumot namin na kaya ta sumrag iti trabaho. Kabayatan nga orayon ta kumati ipapantay di Amerika. Ijay kanton Amerika nga agtrabaho, Ricky.
Alangaron, aginanatan. Tamasapa akpay inton bigat. Nagbiyahe man ni Risa. Kasimat. Kanayon niya agbiyahe. Nangruna no ado dagiti ag flight ang mapaniti pagilyan apag paituludan ti agency apag trabahuan na kadagiti agbalin niya OFW. Ay, nasapay la ko ma. Tama kapan kami mo ni Amerika. Igaud ko ti agtrabahon to ijay. Nukas pangarigan. Tapno matulungak na Risa. Ijay kami tumutin ni agkalay sa kan mang bukal iti pamilyami. Matulungak tumutin tatatang kan nanang. Ket masubadak ton ti ado arigat daan ang paadal kanyak. Amo ka madanda na ganda, may papaniti ka sa sahad ko iti din na ni Risa. Hanggang panagnagkakadakwada, asaan na ka nagkamali iti isusurot ko ka ni Risa diti Manila. Mamatiak, isudan to ti kang runaan na maragsakan. Inton makapan kamin kin ni Risa ija Amerika. Nasayat mo ta nakasangpat ka na Risa. Kumusta ti panagbiyahe mo di Hong Kong? Okay, Mat. Ay, makabanog ti kanayon a panagbiyahe. Ala, agina na ka pa ilang arod ay saganak ti kanenta. Nakaluto akon ket. Amok ngamin anabannog ka una yen apaman na sumangpat ka dito eh. Agyaman na ka. Uwan gayam. Masapon nga umalis tayo ti sa baling apartment, Ricky. Ha? Apay? Okay mo dito apartment, saan ka di? Uwan, medyo sa anak nga minan a komportable dito eh. Huh? Iso nga umakartalaangan. Iso da ito ti may sapay nga inasikasok sakbay ang nagawidak. Di kagdanag, adan pagakaranta. Nalawlawa, kan napinpintas ngamtoy pagnanaadan ta ita. Iso nga umakartan inton bigat. Anya? Umakarta adagusan? Ni, apay akilate desisyon mo nga umakarta iti apartment. Anya ka kadi, imbagak mo na sa anak kon a komportable ditoy. Iso please, awanan ti adupay asaludsod Ricky. Basta umakartan inton bigat. Magustuhan ka dito yung makarantang apartment, Ricky? Wan. Nalawa unay dito eh. Kan may sapay. Apay nga dayo unay iti sentro ti makaranta. Saan ka diyan nasaysayat iti sigod? Tas asidagitayan ti trabahom. Kas lang amin nasulinag launay dito a lugar. May mayat dito ita na ulimak. Kan presko ti aglawlaw. Adayo iti polusyon. Nakaskas daw lang amin, Risa. Kilati akarta. Adan sa mo tilimlimod mo kanyak. Ha? Ada ka dinas ka na maamwak? Ha? Awan Ricky. Anya ka din di bagbagam. Sika talaga. Madlaw ko amin na sabali ti Jarmo, Risa. Kasla adda ti sana na saya at mapaspasamak. Mas dawa ka talaga iti kalata ya akar mi iti pagnaidan kin ni Risa. Marikrik-nak. Ada ilimlimod na kanyak. Madlaw ko ti sabali ajar na. Tinasayaat, paliiwak ni Risa. Iti kasta,
maduktalak no da ilimlimod na kanyak. Ricky, rumarak pay. Adanas ka nga aramida kay opisina. Makamu ka pay laang dito ya. Saan ka pay laang rumrumor dito arubayan? Paliiwan pay nga umuna ti aglawlaw. No ada sa bali at tao amakitam, saan ka basta glukluk at itiri daw? Apay? Basta tong palam timbagak. Awanan ti adu pay asaludsod. O sige ha, panawan ka pay. Kayo nga dito unod. Kayo nakangato na giti mayo. Napalawlawan na kayo. Pulis kami. Pulis? Anya ti kahit sa hunday ito, Risa. Awan mo ka basol ta. Anya da ito, Risa. Ricky, pakawanan nak. Sumurot talaangan iji presinto. Anya? Nairamanak an arestar, gapo iti saan ko nga amu an nakabasulan mi manang Emmy. Saan nga agtagtagarin ni Riza iti daydi agundaway. Ijay la presinton an naamuak, an nakadarumgayam ni Riza, gapo iti illegal recruitment. Naklaatak manang, gapo tati amok kat legal ti trabaho na. Ngam kadagiti gayam panawan akaawan na, nga ibagbagana apan ang itultulod na kadagiti workers iti sabali apagilyan, saan matgayam apudno manang Emmy, tati kinagpaisuna, agaw-awid gayam iti probinsyada, tapno makadenna na ti anak na nga imbati na kadagiti naganak kenkwana. Nagsakit dagiti naamwak manang, ket tinakasang nairamanak a naibalod, akomplisak kano iti illegal nga aramid ni Risa. No pay nakalanad iti statement as sinapataan ni Risa nga awan ti pakainaigak iti illegal nga aramid na, nairaman naklatta na balod. Kat kalpasan ti 5 atawan, apaman ang napanagnakan ti korte, apudno nga awan pakainaigak kadagiti aramid ni Risa, nawaya-waya anak. Idinto tatong palbiag tinagbalin a sentensya ni Risa. Itamanang, adda na saya at atrabahok dito'y pagilyan tayo. Kat jakmeten inalman pa'y timapan iti sabali a pagilyan. Aklonak nga adda dagiti gundaway, aginandat ko asarungkaran ni Riza iti pagbaludan manang Emmy. Tauray kaskasano, nagbalin met apaset ti biyag ko. Ngam saan apulos a nagpakita kanyak. Naawataklatan ti kayat na nga ipasimudaag kanyak. Nalabit kayat na ang mga barwanan nakon, iso akas tangarod ti inaramid ko. Kararag ko asapay lakuma takanayon at arabayan ti Diyos ni Riza. Ti babae nga inayat ko itinapudno, nga isumatlaeng ti makagapo, kadagiti saan anasaya at apagteng anapasarak. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Ricky. Pagayam a Ricky, agyamanak iti panangitalak mo iti padas mo iti programa tayo. Nagkasang at talaga tinapasamak ka pagayam ko. Ngampam managnak dayta asaan amat maturog ti Diyos. Takalpasan ti 5 atawan, napanagnakan nga awan ti basol mo, ken nawayawayaan ka. Sapay la ko mga rod, taagnanayonan ti kinatalinaay ti panagbiag mo,
ken dagiti ipatpateg mo iti biag. Mamatiak anak kay bati iti pakasaritaam iti adal kadagiti naayat adumdumngeg iti programa tayo. Kat dagiti adda aramid na nga iligal amayar ngi iti insalaysay mo, agpaay ko madaytoy eleksyon kada kayo. Tanuman pa'y nawaya kayo ita, di kay tumakalisi iti ima tilintag, kat madusa kayo, gapo iti aramidyo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anag pailinged iti nagan a Clark, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Daytoy ti may kadwa paset ti padas na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naamuan nyo iti umuna apaset ti padas ko dagiti pagteng a nagdalanan ti pamilyak. Nakaadalak babaan iti panangisakad kanyak ti inak, kalpasan aken laatlatan a nagpukaw ti amak iti saan mi nga ammo a rason. Naiparang ko pa'y manang a nagsettle kami dito'y Canada akadwami ti inak, tabarang malipatan nati kala at latan a panagpukaw ti amak. Ti anak ko tinagbalin aliwliwana, kabayatan ti kaadami iti sabali a pagilyan. Ngam kastoy matgayaman ti mapaspasamak idi, dita Pilipinas. Nanang. Edgar, anak ko. Si kakadingag paiso. Siyak nga rod, nanang. Ni Edgar. Ti anak yo. Ay na, Diyos ko, Edgar. Anyat na pasamakin ka, anak ko. Naunday a panawan na napukaw ka. Nanang. Tinasayaat, umunag ka pa'y. Dito'y unag, ti pagsaritaan ta. Grandma, why are you sad? Camille, apo. You are always sad. Why, Grandma? Sika talaga. Come, let Grandma hug you. Okay. Naimbaglaangan tada ka aliwliwak, apo. Grandma, I cannot understand you. I said, Grandma loves you so much. I love you too, Grandma. Please don't be sad. Don't worry. I'll try, apo. I will be happy as long as you love me. I promise, apo. Kasladyak pa'y lapat yun, bakit? Ay, uray siyak. Naklatak nga raw, di kalata si Mangpat. Ay, iso na lang, tamadlaw nga dati di na ibagbaga ka data. Ha? Saan nakabasta mamatilatan iti impagana? Nga dati saan anasayat anapasamak kan kwa na? Ay, lakay. Iso ang masapul ang makasarita ta itinalapat ni Edgar. Masapul ang maamuan ta, noan niya talaga tinapasamak kan kwa na.
taapay anaunday apanawon anagpukaw ti anak ta. Ay katuon aramidan ta dayta. Ikagumaan ta nga amon no anya talaga ti rasaon. Kalpasan na, masapul nga ipakaamuta iti pamilya na ti maipapan iti daytaw. Kumusta kayo ditan, Lola? Pasensya kayo no itala nakaawag ka. Amoy matan. Makumikumakmat. Ay, awan anyaman na, Clark. Nasaya at kami kanilulom dito, oy. Na kayo ngay dita. Ni Mami, kumusta? Kasi iti sigod, Lola. Naliday lata ni Mami. Amoy na niya ti makagapo. Ay, Clark. Naimbag lang na taada ni Camille nga anak ko aliw-liwana. Clark, nasaya at launay ka nakaawak ka, Apo. Ha? Apay, Lola. Ada ka di masapulyo? Di ka agda nagtagipaw itak. Apo, saan na may papaniti kwarta ti bagakan ka? Ngamen, bastan di kami mo't kanilulom dito'y. Anya nga rin ti bagayo, Lola? Ay, jaka mo, no kasano arukyak na ito'y, Clark. Anya kayo lakit din ay, Lola. Ibagayin na anya dayta. Saan kayong agbabain kanyak? Ay, Clark, Apo, nagsublay ni Dadem. Ha? Si bibiyag ni Dadem. Anya? Agawid tayo di Pilipinas, adatala ang adwa. Saan ta akadwa dagiti aginam? Adda masapol nga si kasun tayo di Mami. Kan may saan ta basta maisurot dagiti aginak? Dagis eskwela mo't ni Camille. Saan mo ta basta makaalay ti bakasyon ti asawak? Naimbag kanyak ta nakaala ko ni ti bakasyon ko. Ne, anya ka di ti mapaspasama, Clark. Kalaat man na ito'y. Mami, saan kayo kumanyagdamag? Basta da napatag nga si kasun tayo iji Pilipinas. Isama sapol nga agawid tayo. Ay, unay ka na ya. Maikawak ton. Nagruna tajak ton makitkita ni Camille nga apukok no datay iji Pilipinas. Sana bali, Mami. Tagkita kayong tumot lang. Basta agawid tayo iji Pilipinas. Jak imbagbagak ni Mami ti maipapan iti inyawag ni Lolak manang Emmy. Tadyak kayat nga da pampanunutan na kabayatan ti panagbiyahe mi nga agawid di ta Pilipinas. Siyak ti saan ang makaid na kabayatan ti kaadami iti eroplano nga agawid di ta Pilipinas. Kat nadlaw day ta ni Mami. Ngamjaklat ta imbagbagakan kwa na ti makagapo. Gapo ta inlako mi aminen asan ikwami dita Pilipinas idi. Nagdiretso kami kani Mami iti lugar dagiti dadakkel ni Daddy. Kat ijay kami anagdagos. Apaman asimmangpet kami, kinasarita adagos ni Lolo ni Mami. Agyaman akta pinatgan nyo tikid daw mi nga agawid kayo dito, Sandra.
Mas daawak nga rod ka ni Clark, takala ti panagawid mi, tatang. Apay ka di na imbaga kanyak no anya ti makagapo. Basta ko na nga da napatag-abanag nga asikaswan mi. Ay, Sandra, si bibiyag ni Edgar. Anya? Agpaiso, tatang. Wen, Sandra, si bibiyag ti anak mi. Si bibiyag ti asawam. No kasta. Ayan nga ron ni Edgar, tatang. Ibagayo no sa dino ti ayan na. Tamapan kami ka ni Clark, itamot lang. Sandra, mabit lang. Mabit lang. Di ka kumaagapura. Tatang, naunday a panawan na napukaw ni Edgar. Impagaro pa yan ti kaduan anatayan. Ngamsyak, pulos ajak pinanunot anatay ti asawak. Isosandak mo't siguro ang mapabasol no magagaranak man ita. Kaya't ko makita ni Edgar. Ayan ni Edgar, tatang. Ayan na. Mabait lang, Sandra. Danggam kumapay dagiti ibagak ka. Iti kasta, maamuam ti si bubukal akin na pudnaw. Dumngag ka, anaimbag. Ay, naibaglakit din. Tanakaturog batlangan ni Mami Apok. Lola? Ay, saan mi nga mo no anya tinapampanunot ni Dadem? Taapay anaramid na tikas jay. Namamuyo ka din ti kabsat ko ni Daddy. Ay, saan pa, Apo? Di na pa'y inyamam mo kada kami. Gaming ka rin na ngayam amuna ti bunga ti pananglipot na kada kayo a pamilyana. Iso nga impakaamumi adagos ken ka tinaduktalan me. Daddy, kaano amam amok da lolo ken lola? Kastamat ni manong ko. Brian, anak. Magagaran akon, Daddy. Anak, medyo komplikado ti amin. Isa pang asim ko mata saan kang agganat. Daddy? Gamti ka agdanag. Talaga ayam amo ka kadakwada. Basta di ka kumagganat, anak ko. Dumteng ti umno apanawan. Mami, kumusta ang diriknam? Diyak mo, anak. Diyak maawatan tiriknak. Mami. Naunday apanawan ang nagladlading itak. Naunday apanawan ang nagdandanagak. Ang nagkarkararagak iti Diyos. Tapno kidawak laang asapay lakuma. Kasi bibiyag pa iti amam. Ngawan ko matidakas sa napasamakan ko, ana. Akas iti pamati ti kaaduan. Ita, nasungbatan tinabayagan ngay karkararag ko. Panagriknak. Nagtupakmat kanyak ti langit. Kapoy tinamo kadalolo kan lola.
Mami, dahito iti makagapo. No apay akin ay kayat ko datalang ti agawid iti Pilipinas. Iti kasta. Saan na makita dagiti aginak ti agbalin a reaksyon mo. Ti kasta pa nagsangsangit mo. Nang runa ni Camille nga anak ko. Clark, anak ko. Daitamot lati makagapo. No apay ajak imbaga adagos ken katirason ti kelata panagawid ta. Tadyak kahit maburibur ka, kabayatan di panagbiyahe ta. Kasi tinakon-akon. Aglalaok tirik na kita. Magagara na ka makakita. Kan mga rakop iti amam. Gamdumik di karmat ti sakit tinakam kan kurak kan kuana. Gapo iti naamuak nga inaramid na. Maawatan ka, Mami. Iso ang masapul adamagak itakan ka. Kayat mo kadilat ta makita ni Daddy. Juan, Mami, kayat ko ang makasarita kan makasangot ti amam. Kayat ko ang mangagan mismo kan kuana. No apay a kinabailan na tayo alino ko. Kayat ko ang mangagan mismo kan kuana. No anya talaga ti makagapo. No siyakla ko mati masurot iti daydi akan ito. Diyak ko man ipalubos nga agkita kan agsarita pay dadadi kan mami manang Emmy. Makitkitak pay laeng ti panagarubos ti luwa ti inak. Agrurutap meten ti marikrik na kan mapampanunot ko kontra iti amak. Kayat ko kumaidi nga agsubli kamin kan ni mami ijay Canada. Ngam rinaam ko ti desisyon ni mami. Inuray mi nga rod ti umay ni Daddy iti pagtaengan da lolo ken lola tapno agsarita da ken ni mami. Ket ididimteng dayta kanito kastoy dagiti paspasamak. Timbagaken ka, Clark Apo. Pinadakkel na ka ni Mamem anasayaat. Iso nga agparbeng ka kuma. Apaman asumangpet na dade kan ti kabsat mo. Lola. Amo, ngaglalaok mo ti marikrik nam ita, Apo. Kasta kami mat ka ni Lolom. Iso akin tawag asakbay nga agpungtot ka. Panunutam ko ma. Akabsat mo ti kakuyog ni Dadem asumangpet ditoy. Sa bali man ti inana. Kabsat mo lataday jay. Iso asapay lako matagtanang ka, Apok. Da kayon tinangibaga, Lola. Pinadakkelnak ni Mami anasayaat. Di adalak. Iso asaan kayong rin nagdanag. Makontrol ko ti bagik. Ti emosyon ko. Ay, nasaya at laulay no kasta. Clark, Apok. Adan da Edgar nga amam. Sumungad dan. Ha, kasta ka day. Clark, nakasagana ka ka din. Wan, Lola. Kat pang-aasiyo ko ma. Alalayan niyo ni Mami. Siyak pa'y lang ti makaam mo iti kabsat ko.
jay. Madandanaga na ka. Ay, bakit? Amang ano anya ti mapasamak. Kita da Edgar ken Sandra. Ay, panagkunak. Naurnos mo ti panagsarita da. Panagkunak kat kalmado da nga agpadpada. Ngam saan ama ilibak, ngagsangsangit ti manugang ta. Madlaw iti jar na nga uray nakatalikod katata. Bakit? Ay na, sapay la ko matagparbeng ti manugang ta. Awan ko mati mapasamak akin nabil wenno anyaman. Kastamat ti daw dawat ko. Ngumno bilang ta saan amalapdan ni Sandra ti bagina. Ket makabil na ni Edgar nga anak ta. Maawatak day ta. No bilang takaguranak, manong maawatak. Ha? Inlawlawag kanyak ni daddy ti amin. Amok Anyak nagan mo itayan. Brian, manong. Among Brian. Edi kasta ti edad ko. Kastamat lang ti pormak. Ha? Saan la porma ti nagpadaan ta? Pati ti pukis kan lunglong ay. Kasta akmat lang idi. Ading. Ha? Manong, kaya't kadi asawan day ta adi nakagura? Apay ko makagura ka. Awan ti basol mo. Saan mo abasol ti nagbasulan day di inam, kan ti amata. Iso di kagdanag, Brian. Saan ka akagura? Saan apulos, ading? Sikatiin ka laysak, Sandra. Sikati kadwa ka ng bukal ka ng gunod iti amin nga arapaap ko. Amin anay pundar ko. Sikati addaan karbangan. Da kayo ka ni Clark. Isungarod nga awan na pulos ti inimot ko iti inkadeng ko ti sumurot iti sabali. Kat panagkunam ka di. Umdas tay taga inaramid mo. Tapno jakon ikaskaso tinadagsan na abasol mo. Sandra. Nabayag a panawan, Edgar. Naunday a panawan na nagdandanagak. Dandani mapukaw ko ti limbong ti panunot ko. Gapoy ti kalaat a panagpukaw mo. Patyan ti kaadwan anatay kan. Ngamsyak. Uray apag ka nito lakuma. Saan na pulo sa napunas tinamnama kasi bibiyag ka. Uray lamabriyat ti barokong ko idi. Nasumkan iti panunot ko ti magbagada anatay kan. Ngaminibturak ti amin. Kalpasan na. Kalaat nga agparangka. Kat maamwak aliniputan naklagayam iso nagpukaw ka. Panagkunam ka di. Kat nalakala nga maaklod ka iti panagsublim. Sandra. Inkadeng ko taagpakita. Saan atapno kintawak nga aklunan nak nga agsubli iti danam.
Amok anadagsan tinagbasulak kan ka. Kat amok adi nakabailan nga aklonan. Gapoy ti inaramit ko. Naisalaysay kunti amin kan ka. Manipod iti rugi. Idi pimusay ti kinadenak gapo iti sakit na iti puso. Tapno maipaayan naklang iti anak. Kat mapunas tinakaro nga iliw ko kan ni Clark. Aging kaitang nga inkandang ko ti agpakita kan ka. Kada kayo. No tinak maaklon, maawatan ka. Raamak ti desisyon mo. Tila ang kidkidawag kat ti pamakawan mo, Sandra. Tamok. Aging gadinak napakawan. Agtalinaid anadagsan ti panagbiag ko. Ti panagbiag mi atwa ken ni Brian. Apoon ti nakatayan day ti inana. Iso apang aasim. Pakawanan na kuma, Sandra. Day talaang tikid-kintawag iti panagsublik. Ti pamagawan mo. Ti pamagawan ni Clark nga anak ta. Day talaang ti tartari kagayak. Takas itinakon-akon. Maawatan ka naraamak ti panggandagiyo. No saan takol, ama aklon? Rumbang lahang kanyak dayta, gapoy ti basol ko. Pag-aasiyo, tapakawanindak ko ma. Pag-aasiyo. Idi agkidkid daw iti pamakawan ti amak iti inak. Adda kamin kada lola, lolo, kani Brian nga ading ko iti ama. Iti saan unay nga adayo amang palpaliiw kadakwada. Ti amog iti manang kat agbalin anatangken ti puso ni mami. Ngamkas kanyak, napakawan na ni daddy. Kat naaklon na matlaang ni Brian abunga ti basol ti amak. Tapno saanan na pagsasaritaan dagiti makaamamo kada kami tinapasamak, ingkadang mi ka ni mami tinagsubli dito'y Canada. Kat simmaruno da daddy kan Brian akabsat ko iti ama, apaman anaurnos ti papeles da. Iti ababa sarita manang, nangabarwanan kami asang kapamilya. Isu nga ita, naragsakak amang ibaga, anaurnos ken agtitinnunos kami amin. Daytoy ti pakabuklan ti pakasaritaak,
ajak tupulos malipatan. Kat sapay la kuma, tanakaibati ak iti adal, kadagiti naayat at dumdumngeg. To'y pagayam mo, Clark. Clark, pagayam ko, kas iti nakunakon iti umuna apaset ti pakasaritaam. Saan analaka tinagdalanan nyo? Ngam gapo ta saan kayo nga imibet iti namarswa? Nang runa ni mamim, napasamak dagiti saan anamnamaan apagteng. Umuna, naamuan nyo asibibiyag ti amam. Kan ti may kadwa, napakawan kan naaklon nyo ti amam. Kastamutan ti bunga tinagbasulan na. Iso nga ita, sikan a mismo tinangibaga anaragsak kayon nga agdadan na asang kapamilya. No agtultuloy lakit di tinatibker a pamati, kan agtultuloy ti panagsadagyo iti namarswa, mamati ak at ikinaragsakyo kat awan patinggana. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam. Anag pailinged itinagan nga Irish, ngam di na inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Irish, ngam pasensyakan manang no jakon imbaga ti address ko. May saakmat anaayat amang tartarabay kadagiti uploads yo dito YouTube channel yo. Kat naawis mo teriknak anang ipatulod iti pakasaritaan ti biagmi, anam na maak ang makaibat iti adal kadagiti dumdumngag. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti kolehyo. Ay, agyamanak, nakaawid akmat laengen. Imbagakmat ngamin kada kayo, ajak kaya ti makonfine, gamagpilit kayo mat ngamin. Kay kayat ko ti agpaimbag dito'y balay. Nakarkarong agsakitak no addaak iti hospital. Linda, kasayaatan mo't laeng no adda kayo iti hospital. Tapno mataming ka na imbag. Kita man tinapasamak. Kung naktumot nga minadi kag pambanog, ngam natangken ti ulom. Baybay am animin yang ti makaamo kadag iti trabaho dito'y balay. Delikado ti sakit mo iti puso. Iso atong palam ko madagiti ibilbilin mikan ka. Tony, narigat mat, no kanayon laengen animin yang ti mapatpatudon dito'y balay. Awan ti agbayag akatulong no kasta. Kan maysa, kabaalak. Siguro, naira na laeng mata, adimikar ti sakit ko. Dahil takot nga rod. Diyak langit di mapakawan ti bakik. No tadakas ang mapasamak kan kalinda. Amamat no kasano ti panangipatagkukan ka. Ay ayatan ka unay-unay, Linda. Katya kung tarigagayan ti agbiag no mapukaw ka kanya. Santo ang mapasamak na ita, Tony. Si Kamat. At idug pa itibiyag ko. Saan nga itulok ni Apo Diyos ang mapukaw ka masapakan ka? Asinun to timang taripatokan ka no kasta ti mapasamak. Anya,
Ay, siga talaga. Kasta lang arudan tinapasamak ka ngam ti pakasik nagpailang ti pampanunutab. Gapo ta ay ayatan ka matunay, Tony. Kat dahi ta ti pagyamanak unay iti Diyos. Tainik ka na kita asawa ama nang ipatag. Naasikaso kan kang runaan iti amin man nakaawat. Pasensyakan ka dagiti nagkurkuranga kiti kalabas, Linda. Kat ikarik, si kantulang ti ayatag aging ganat tungpal biyag ko. Agyaman na kiti Diyos. Tanakarwar ka niti hospital, Mama. Kumusta kayon? Okay kayo kadimot laang? Siyempre, iha. Nalaing dagiti doktor ko. Kan kang runaan iti amin. Nalaing ni Papam amang taripato kanya ki hospital. Wan nga rod, Mama. Kat pagyamanak unay. Tanaad da anak mo't iti ama akas ka ni Papa. Kat pasensya kayon ha, Mama. Saan ko apulo sa natulungan ni Papa nagbantay kada kayo. Idi na confine kayo. Makumikumakmot kami ni di pagadalan. Saan ka ngagdanag, iha? Maawatan ka. Kasta talaga ti graduating. Ado ti masapul aring paasan nyo. Basta igaad mo ti agadal, iha. Taday ti tartari gagayan mi ka ni Papaam. Diyay makaturpos ka, iti panagadal mo. Di kagdanag, Mama. Itapay, tadandani ako nagturpos. Para kada kayo ka ni Papa ti amin ngar aramidak, Mama. Patpatgan kayo unay ka ni Papa. Uy, friend. Nadamag ko nakaruwar ka nun ni Mother iji ospital. Kumusta ngay? Kasi ti Diyos, nakaruwaran, friend. Kat agyaman na, tanakaragkad manan ni Mama. Nasayat mat. Siguro, may concentrate mo mo't itan ti panagadal mo. Amok nga minakatagiti na palabas ng aldaw. Talaga worried ka. Gapo ko ni Mamam. Pudno dayta. Taasin mo ti sana madanagan. Amo tayo mat adelikado ti sakit ti puso ni Mama. Naimbaglaangan tada ni Papa. Anang tartaripato ka ni Mama iji ospital. Ay nawan nga rod, friend. Talaga may sa pagulidanan ni ama ni Papam. Ipatpatag na launay ni Mamam. Idol ko talaga ni Papam. Ay, sapay lang ko mag-grill. Takas dyan ito ti masaraka ka fafak. Guwapo lang aruden. Nasingpat pa'y. Ay, kilig. Amom, uray siyak. Talaga akasmat ka ni Papa ti kayat kung agbalin to akatako naynay ko itibiyag. Makitkitak namin no kasano ti panangipatag na ka ni Mama. Ipatpatag na unay ni Mama, friend. Sinabi mo pa. Oh, ti okay ka nga rodan, ah? Awanan ti pagdanagam. Mala, oh my God, tamapanda iji kantin. Treat ko, friend. Linda, masapul nga agluwasak man rin iti probinsya. Kas iti sigod. Uwan, Tony. Maawatak. Katagandad ka iti panagbiyahem. Agyaman na, Linda. No, mapalinla ko ma.
Sa anak pa yung mapanita. Takarurwar mo pa lang ito ospital. Ang kasapulan dakmont nga minijay. Saan ka ngagdanag, Tony? Maawatan ka. Di nakpakadanagan. Kabaalakon. Kanadamot na Irish kan minyang akadwak dito'y balay. Basta nadam ti salon at mulinda. Di kag pampanog. Agit na nakapailaan. Baybayaman ni minyang tagaramit ka dagiti nasken na trabahuan dito'y balay. Di kag tanagtag subliak mutla dagos. Apaman na mayring Pasko dagiti nasken nga si kaswa kay probinsya. Wen, di ka madanagan. Nunas kan nga agbayag ka ijay, iti sumagmamano nga aldaw. Aramidam, Tony. Agyaman iti pan nakaawat mo, Linda. Ipatpatag ka unay-unay. Tunggal ka ni kadwa bulan, agpaprobinsya ni Papa, manang Emmy. Naruamak maten, taamok ang maipapan iti negosyo ti as-asikaswan na ijay. Pasaray agawid kalpasan ti dua wano talo nga aldaw. Simarantamot ni Mama kalpasan ti pan naka-ospital na manang. Napatag-unay ni Mama ken ni Papa. Iso akas taunay ti panang bilbilin na kada kami kanina namin yang asaan mi abaybayan ni Mama. Mapanagnagak ti panagayat da iti tunggal maysa. Iso nga inarapaap ko, asapay lakuma, takas lantuken ni Papa, ti makatakunaynay ko iti biyag. Mama, sumrak ako ninyo pagadalan. Sige, iha. Agan-andad ka, Wan, Mama. Wan gayam. Kaano ka diti sangpot ni Papa? Mabalin nga inton bigat, iha. Apaman ang mairing pas na tiyar aramiden na. Kasta ka di, Mama? Laglagi po nyo dagiti bilin ni Papa, ha? Wan, iha. Di ka kadiagdanag. Alamapan kan. Ang mga numaladaw ka pa iti pagadalan. Okay. Bye, Mama. Anya anak, nag-enjoy ka kadimot lang itinapanta nagpasyaran? Wan, Daddy, nagpintas, nag-enjoyak, Daddy. Di kagtanag anak ko, basta umayak ditoy, mapantag pasyar iti dayjadiso. Daddy, panawan na ka di manan? Abi, anak. Kuma, dito'y kalaangan, Daddy. Di na kun panawan. Abi, amumot nga da trabaho ni Daddy. Saan ka di? Wan, Daddy. Kunam, adamanang ko. Kaano ka di makitak ni manang ko, Daddy? Dumting to day tanga altaw, anak. Mamamum tumot lang ni manang mga Irish. Napintas ka nasingpot ni manang mo, anak ko.
paiso, Daddy? Wen, anak. Kat di ka agdanag, agkita kay tumutlang kanimanang mo nga Irish. Linda, adakon. O agyaman na kiti Diyos na nakasangbot kan Tony. Kumusta? Nasaya at mat, Linda. Naragsakan man ni Abi iti sumagbamanong aldaw kaadak iti danana. Di nasaya at nukasta, Tony. Linda, agtamtamagan ni Abi. Apay kanwa kanayon na panawak. Kanayon na damagan no kaano kano am-am muna ni manang nang Irish. Dakad ka dayta. No kaano nga ipudnom ka ni Irish. Ti maipapan ka ni Abi. Linda. Patsyak ang maawatan tumatlaang ni Irish ti amin. Awan ti palimad asaan ang maduktalan, Tony. Daita tilaglagi pam. Nasingpot ti anak ta. Amok ang maawatan ng tumatlaang ti amin. Kat maawat na akabsat ni Abi. Akas matlaang iti panakaawat ko kan ka, Tony. Pudno ang nasakit ti amin. Ngam napakawan ka. Taamok ang nagbabawi am amin ang naaramid mo iti kalabas. Kat impakitam ti panagbabawim. Amo tayo mat nga awan basol ni Abi iti napasamak. Isula ang tinagbalin abunga, tinagbasulan nyo kanyak iti inana. Kat ita, taawanan abiyag ni Laida. Tapi musay kat nga rod, idiimpas ngay na ni Abi. Rumbang laeng, adi mo talikodan ti responsibilidad mo kankwana. Kas amana. Nagtanok ka, Linda. Kat dahi tati pagbainak unay kan ka. Agyaman nakitipan nakaawat mo kanyak. Nagbabawi akong ti amin na nagbasulak kan ka, Linda. Kat ikarik adi kanton pasakitan iti kaano man. Irish, iha. Mabalin ka di nga. Agsarita ta. Uwan, Papa. Kasla na patag sa tipagsaritaan tayo, Ay, napayagan na kayat ko nga ipudno ti amin kan ka, iha. Tunggal gandatag. Agkapoy tarik na. Ha? Maipapanidan niya ka di dayta, Papa. Iha, sapay la ko matadinak kagura, iti daytoy amamwam. Ambok ngawan ti palimod na din tumaibotaktak. Kat marikrik na kadaytoyen ti gundaway, tapno maamwam ti amin. Papa? Iha, nagbasulak kan ni mamam. Papa? Adda kabsat mo itirwar, Irish. Anya? Dahil tati agpaiso, iha. Adda kabsat mo itirwar. Iso ni Abi. Kat magagaran unayin ang makakita ka iti personal. Naaramid mo ti kastakan ni Mama, Papa. Unak na may saka pagwadan nga, Ma. Ngam saan mo't gayam.
Tanaaramid mo aliniputan ni mama. Iha, amo kadakkel tinagbasulak ken ni mamam. Ngam nagpapawiyakon ti amin. Naunday a panawon na sinidsidirnak ti konsensyak. Ngam nakarkaron na sidirnak ti konsensyak no baybayak ni abi. Kat ni mama, di man lang na panunot. No kasano kasakit da ito'y no maamuan na ti pananggulibyo kan kuana. Amo yung ada sakit ni mama. Kasano nga rodita nga ipudnuyo kan kuana ti amin. Iris, iha. Di kan tumapakawan papa. No ada mapasamak kan ni mama. No maamuan na ti inaramid yu kan kuana. Iha, kinapudno na. Nabayagan nga mo ni mamam. Kat nabayag mo tin ang napakawanak itilaksid dagiti nagbasulak kan kuana. Anya? Kasla nagtupak ti langit kanyak iti day di agundaway manang Emmy. Nagsakit timpudno ni papa nga adda anak na itirwar. Ngam nasaksakit idi naamwak. Anabayag gaya man nga ammo ni mama ti maipapan iti kabsat ko itirwar. Kasla jak mabubos a panunutan at ti inid-idulok nga ama. Ti amak nga impanpanakkel ko amay sa apagulidanan nga ama, kat nagulibmat gayam. Kinagurak ti amak iti dayjay anaamwak, manang Emmy. Mama, pudno ka di ti imbaga ni papa. Anabayagan nga amuyo ti maipapan iti anak na itirwar. Uwan, iha. Nabayagan. Kat nagbabawyanan ni papam ti amin. Kasta kalaka na ti panangpakawan mo kan kuana, mama. Iha, nasakit para kanyak ti inaramid ni papam. Awan umasping ti kinasakit na. Ngam iti panaglabas ti panawan. Nakita ti panagbabawi ni papam iti nagbasulan na. Katimparik na kanyak na ita. Mama, amok iha. Narigat mo ang maawatan ti amin. Nga maipatpatag ko unay ni papam. Iso anak kasag-anak ang mga klon. Pati nagiti pagkurkurangan kan pagbidbidutan na. Awan basol ni Abi, iha. Tikapsat mo. Naira na lang nga iso tinagbalin abunga ti panakailawan ni papam. Mama! Naklon ko ni Abi, ha. Impatag kumatan ti kabsat mo. Uray awan iti den na tayo. Mama! Kat nakarkaro an asyanak iti kabsat mo. Idi na amwak apimusay ti inana. Idi impas nga ina ni Abi. Anya? Wan iha. Pimusay day ti inana. Idi impas nga ina ni Abi. Katiikit ti inana tinang tartarakan kan kuana iti lugar na. Iso ti papapanan ni papa iti probinsya, iha.
Saan ang negosyo? No di kat mapandasarsarungkaran ni Abi. Narigat para ka ni Papam tikas jaya sitwasyon iha. Iso ada pagnumuan mi nga ipunukan kan ti amin. Saan alimod ka ni Abi ti kaadda ti kabsat na. Kat magagaran una yan makakita kan ka. Mama! Sapay la kumata mapakawan mo ni Papa, miha. Kan maaklon mo mata ni Abi, akabsat mo. Apa yan? Nakaununag man hindi pampanunutem. Apay ka di, ha? Friend, nasakit tinakam ko itinaamuak may papan ka ni Papa. Ha? Anya day jay, friend? Nakababain ang maamuan ti sa bali. Anya kamutin, friend? Kasla saan nakagayam iti kastang isaw-sawang mo ita? Friend, ada kabsat ko itirwar. What? Oh my goodness! Day tati ang paiso. Kat nasakit unay tinakam ko kan ni Papa. Anya ti pangadang mo ita, friend? Kasladyak maaklon, friend. Ngam ni Mama, nabayag-gaya man nga muna ti amin. Kat napakawanan ni Papa. Oh, matlagayam. Apay nga rod di mo maaramid ti kas iti inaramid ni Mamam. Amang friend, adda iti pasamak iti biyag at iti pulos namnamain na mapasamak. Kasi iti napasamak iti pamilyayo. Friend. Adda ditan, friend. Napasamakan. Nakarkaro kat ada involved amay sa tao. Tikapsat mo. Awan basol, tikapsat mo iti napasama, friend. Iso asaan narumbang nga iso taagbaklay iti amin. Amin, iso ka di anay bag. Friend. Amo, friend. Iti kaunggam, maaklon mo ti amin. Saan ka adak sa tao? Pamakawan, friend. Dahil tatirumbang nga ipaay mo kan ni Papam. Nalaglag ang tumot lang tiriknam nung napakawan mo ni Papam. Saan ka di pa asimangpot ni Irish, Linda? Nagpakaada. Saan ka no nga agawid ita? Maturog ka no iti ayan tigayim na. Taado ti ring pasda. Apay ka di? Amo ka gumurgura kanyak ti anak ta. Nadagsan ti basol ko kada kayo nga gina, Linda. Amo ka di naktupulos mapakawan ni Irish. Saan ka maawanan itinamnama? Amo ka dumtang tumatlaang ti aldaw. Ama pakawan na ka ti anak ta. Napadakkel ta na saya at tao ni Irish. Maawatan ng tumatlaang ti amin. Wah, sapay la kumalinda. Amumata na payagan na nagbabawiak, tinagbasulak ka na kayo. Nangrunakan ka. Kat nalaos ti panagyaman ko iti Diyos. Tanadaan na kita asawa akaskan ka. Man nakaawat. Tanaawat mo ni Abi. Itilaksid nga iso tinagbalin abunga. Ti pananggulib ko kan ka. Tony, awan basol ni Abi.
Saan arong ba nga iso ti aglakam iti dusa gapo iti napasamak kada kayo iti inana? Agyaman ak, Linda. Katsapay ko mga rod. Tadumtang to ti aldaw ang mapakawanak ni Irish. Apay nga takas to iti marikriknak. Kagurak ni Papa. Ngam, apay amas ruming ringbaw ti tarigagay ko ang makakita. Kan makaamamoy iti kabsat ko. Diyos ko, tulungan ako, ma. Ipatpatag ko unay ni Papa. Iso ti maisa nagbalin nga inspirasyon ko. Tapno matunoy ko ti arap-haap ko iti biyag. Anak, nakaununag manan ti pampanunutam. Mama, talaga ka di napakawan mo ni Papa iti inaramid na kan ka? Anak, nabayagan na napakawan ko di Papaam. Kasta kamot ko, ma. Apay iha. Umdas ka di ti may salaabasol ang naaramidan ni Papam. Tapno lipatam amin a kinasaya at nakadatang agina. Ipatpatag na kaunay-unay ni Papam iha. Amok ang marikrik nam dayta. Kat nakasagaan na nga aguray. Aging ga ayat nagmo ti pamakawan mo kankwan Mama. Irish, anak. Sino day takadwam nga ubing, Papa? Irish, iha. Iso ni Abi, di kabsat mo. Anya? Abi, iso ni manang mga Irish. Hello, Manang Irish. At last, nakita ka matlaangan. Nagpintas ka, Manang. I love you, Manang ko. Abi. Ading ko. I love you too. Manang? Irish, iha. I'm sorry, Papa. Nagbali na ka man naging bubukod. Kaya kadya sa wunday ta, napakawan na kon, Irish. Awan di karbang kagumurakan ka, Papa. Ipatpatag ka unay. Kastamat na di kapsat ko. Ni Abi. Katnoan niya man dagiti na isawang ko. Kan naipakita kada kayo ama di iti kalabas. Sapay lang kumata mapakawan nagpapa. Katika-rika, manipod ita. Agdadan na tayon anaragsak. Akadwa tayo ni Abi akabsat ko. Iris, anak. Ang kiaman nak iha. Uwan, manipod ita. Dito'y nga agnaan ni Abi. Kat agbalin tayon amay sa anaragsak a pamilya.
Pudno nga ididamo, nalaos ti sakit tinakam ko ken ni Papa, manang Emmy. Ngam apaman ang nasirayak tinaamo, nakain-inosente, kan makaayayo alangan ni Abi akabsat ko, namin pinsan anapunas tigurak para iti amak. Pudno gayam ti kunada manang, nga uray kasano kadagsen ti basol ti maysa a tao, nuruming baw ti panangipatag ken pammakawan, mapunas amamin pinsan ti dagansen ti barukong. Nalaos ti ragsak ni Mama, apaman anay matangan na ti panangpakawan ko ken ni Papa. Itamanang agnanaedan ti kabsat ko ani Abi iti pagtaengan mi, kat awan apulos ti umasping iti kinaragsak mi kas maysa a pamilya. Daytoy ti pakasaritaak, agyaman ak unay manang, to'y pagayam mo, Irish. Pagayam nga Irish, agyaman akmat iti panangibinglay mo iti pakasaritaam dito'y programa tayo. Mamati ak ang nakaibati daytoy iti napatag nga adal kadagiti naayat adumdumngeg. Pudno unay ti kunam, ano ruming baw ti panagayat, mapunas mo ti amin agura, nga uray pay no immukuok daytan iti kaunggan. Daytoy ti makunak pagayam ko. No kasano ti kinatanop ni Mamam, kasta kamatlaang. Kat dayawan kayo iti kasta agaladyo. Iti laksid dagiti napasamak, makunapay laeng at talaga apagwadan kayo asang kapamilya. Kat sapay lakuma, taag tultuloy, kan saanen a magupod pay ti kinaragsakyo, kas maysa a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas, asaan kan panubo, liday kan ragsak, Jesus.